Kalaallit Nunaat Frankrigilu suleqatigiinnerulernissaat anguniarlugu franskit nunanut allanut ministeriat Nuummut tikippoq. Isumaqatigiissutigineqartullu piviusunngortinneqarnissaat anguniarlugu franskit sinniisoqarfimmik 2026-mi Nuummi ammaassapput. A member of my delegation is going to prepare. Suleqatitta sinniisoqarfiup ammarneqarnissaa piareersassavaa. Ataasinngornermi TV-kkut nutaarsiassat aallartippagut, isiginnaarluarisi. Naak anorlerlunilu siallilertaraluartoq franskit nunanut allanut ministeriat Nuummut arfininngormat tikippoq. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldtilu tusagassiortunik ippassaq katersortitsipput. Tassanilu franskit kalaallillu suleqatigiillutik nunatsinni illersornissaqarnerup, aningaasaqarnerup aatsitassarsiornerullu ineriartortinneqarnissaat isumaqatigiissutigisimallugit saqqummiuppaat. Arfininngornerup unnukkuani Nuummi anorlileruttortoq timmisartoq mittarfimmut tikippoq. Taassuma nassataraa franskit nunanut allanut ministeriat Jean-Noël Barrot. Merci beaucoup, Madame la Ministre, chère Viviane, Monsieur le Secrétaire. Tusagassiortunik aqaguani katersortitsipput. Tassani nunatta Frankrigillu akornanni suleqatigiissutigisassat eqqartorneqarput. Nunat allat suleqatigalugit nunatsinni illersornissaqarnerup ineriartortinneqarnissaa pisariaqalersimasut ilagigaat, Vivian Motzfeldt oqarpoq. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq nuna issittortaa annertoorujussuummat, taassumalu illersorneqarnerani pitsaasumik ingerlatsisoqassappat taava aamma Issittumi qanittut illersivisinnaaneq ilisimaneqartariaqarpoq. Illersornissaqarnerup saniatigut aamma aningaasaqarnikkut, aatsitassarsiornikkut, ilisimatusarnikkut aammalu silaannaap allanngoriartorneranut ilisimatusarnermut tunngasut suleqatigiissutiginiarneqarput. Tassa pingaarnerpaatut akornatsinni isumaqatigiissutigaarput qanittut suleqatigiinnikkut ineriartortinneqarnissaanut pappilissanik ineriartortitsissalluta. Nunanut allanut naalakkersuisup aamma oqaatigaa isumaqatigiissutissat nunatsinni atorfilittat franskillu atorfilittai suleqatigiillutik ilusilersussagaat. Taannalu sukkasuumik pissasoq, taamaalilluta tigusaanerusumik suleqatigiikkusunnerput timitalersorsinnaalerniassagatsigit. Franskit præsidentiat Emmanuel Macron nunatsinnut juunip 15-iani tikeraarpoq. And the visit of my president here, Præsidentitta sapaatit akunnialui matuma siorna maanga tikeraarnerata takutippaa suleqatigiinnissatta pimoorunnera itinerunissaalu. Isumaqatigiissutigineqartut piviusunngortinneqarnissaat anguniarlugu franskit sinniisoqarfimmik 2026 aallartissimanerani Nuummi ammaassapput. A member of my delegation is going to prepare. Suleqatitta sinniisoqarfiup ammarneqarnissaa piareersassavaa. Isumaqatigiissutigaarpullu suleqatigiittussanik pilersitsissalluta. Suleqatigiittussat qulakkiissavaat isumaqatigiilluta suleqatigiissutiginiakkatsinni siuariartortoqarnissaa. Of our cooperation. Kalaallit Nunaata USA-miit nunanillu allanit soqutigineqarnerata illersornissaqarnikkut sillimaniarnerup annertusisarlugulu ineriartortinneqarnissaa pisariaqartilersimagaa nunanut allanut naalakkersuisup nassuiaatigaa. Kisianni kissaat uagutsinninngaanniit annertoorujussuaq tassaavoq nunarput sakkulersuuffiusimanngisaannartoq, taanna aamma ataqqineqassasoq, innuttaasullu aamma peqatigalugit tamanna ineriartortitsineq ingerlanneqassasoq, imaanngitsoq ullormiit ullormut allanngornerujussuaq pissasoq, innuttaasut peqataatinneqarnissaat taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Thank you. Thank you very much. For our press conference. Tusagassiortunik ippassaq katersortitsineq takorusussagukku nittartakkatsinni knr.gl-imi isiginnaarsinnaavat. Qaqortumi inuup toqungasup timaa sapaatip akunnerata siuliani nassaarinneqartoq angut inuusuttuusoq politiinit paasineqarpoq. Toqutsisoqarsimaneranik takussutissaqanngitsoq Qaqortumi politikommissæri Christian Illumip KNR-imut oqaatigaa. Angutilli kinaassusaa suli qulakkiivinneqanngimmat DNA-mik misissuinikkut kinaassusersinissaa qulakkeerniarlugu misissugassaq Danmarkimut nassiunneqareersoq Christian Illumip ilanngullugu oqaatigaa. Ittoqqortoormiini angut 39-nik ukiulik toqungasoq siumorneqartoq politiit arfininngormat nalunaarfigineqarput. Politiit tusagassiorfinnut nalunaarummi taama allapput. Suliaq pasinartumik toqusoqarsimaneratut politiit misissuiffigereerlugu toqutsisoqarsimaneranik pasilliuteqarput. Angut 27-nik ukiulik toqutsisutut pasineqartoq eqqartuussivimmut ippassaq sapaammi matoqqasumik sassartinneqarpoq. Pinerluttoqarsimaneranik paasiniaasartunik misissueqqissaartartunillu politiit aggersaallutik vicepolitiinspektøri Malik Sandgreen oqarpoq. Royal Greenlandip siulersuisuini allannguisoqarpoq. Niels Thomsen ukiuni kingullerni marlunni siulittaasup tulliatut atuuffeqareerluni maanna siulittaasunngorpoq. Tassalu Malene Abelsen 2022-mili siulittaasuusoq siulittaasutut taarserpaa. Anguniarpara Royal Greenland suliffeqarfiussasoq pitsaasumik ingerlanneqartoq unammillersinnaassuseqartorlu. Peqatigitillugulu Kalaallit Nunaanni suliffeqarfinni anginersaanini pissutigalugu inuiaqatigiinnut akisussaaqataasussaanerminik naammassinnissinnaasoq Niels Thomsen tusagassiorfinnut nalunaarummi oqarpoq. Meeqqanik angerlarsimaffiup avataanut inissiisoqartillugu angajoqqaarsiaasartut amerlanerit Kommuneqarfik Sermersuumi pisariaqartinneqarput. Soqutiginnittut amerlanerulersinniarlugit suleriuseq allanngortinneqarpoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu angerlarsimaffiup avataanut inissittariaqaleraangata inuusuttuaqqat angajoqqaarsiassarsiuunneqartarnerat Nuummi ajornakkusoorsinnaasarpoq. Inuusuttuaranngoriartortut imaluunniit inuusuttuaranngoriartortut taakkua qanormaa angajoqqaarsiassarsiorniartarneri unamminartorujussuutittarparput. Nuummi meeqqat inuusuttuaqqallu ilaqutariinni paarsisartuni inissinneqarsimasut maanna 107-iupput. Ilaqutariit paarsisartut 71-iummata amerlanerit soqutiginnilernissaat anguniarlugu suleriuseq allanngortinneqarpoq. Angajoqqaarsiaanut sullissinerup pitsaanerunissaanik eqqarsaateqarluta. Taamaattumillu maannakkumut ullumikkuminngaanniit atuutilersumik allannguilluta. Nuummi ilaqutariit angajoqqaarsiaasartut allaffissornikkuinnaq maanna sullinneqartaraluartut Kommuneqarfik Sermersooq perorsaasunik marlunnik atorfinitsitsivoq. Taakkua ilaqutariinnut paarsisartunut orniguttassapput perorsaanermillu angajoqqaarsiat pisariaqartitaanik siunnersuisassasut Kirstine Davidsen nassuiaavoq. Taakkuussapput allaffimminngaanniit aninerullutik angajoqqaarsianut pulaarnerullutik, qanormaa perorsaanikkut kaammattuissapput. Meeqqanik inuusuttuaqqanillu angerlarsimaffiup avataanut inissiisoqartussanngoraangat inuusuttuaranngulersut inuusuttuaqqallu angajoqqaarsiassarsiuunneqartarnerat ajornakusoorsinnaasartoq misilittagaqarfigineqartoq angajoqqaarsiaasartunut sullissisunut aqutsisoq oqarpoq. Tassa aamma nalaattakkatsinnut ilaavoq, ilaqutariit paarsisartut ilaatigut aamma nukissaaruttarput. Taamaalillutillu meeqqat angerlarsimaffiup avataanut allamut inissiinnartariaqalertarlutik. Taakkua millisarniarpagut aamma. Angajoqqaarsiat nukissaqaannarnissaannik, imaluunniit ilaqutariinni paarsisartut nukissaqaannarnissaannik, kaammattuiniarluta, tapersiiniarlutalu suliniut una ingerlapparput. Angajoqqaarsiaasartussatut soqutiginnittut amerlanerusassasut aamma anguniarneqarpoq. Tassa naatsorsuutigaarput aamma angajoqqaarsiat ilaqutariit paarsisartutut ingerlarusuttut amerlanerulernissaannik kingunneqassasoq. Neriullungalu iluaqutigiumaaraat atorluarumaaraallu. Perorsaasut marluk Kommuneqarfik Sermersuumi angajoqqaarsiaasartunik sullissisartussat ilinniartunik marlunnik aamma suleqateqassapput. Afghanistanip kangisinnerusortaani nunap ippassaq sajunnerata kingorna inuit 800 ajunaarput. Afghanistanimi naalakkersuisut Talibanit oqaaseqartartuat ullumi taama paasissutissiivoq. Nunap immikkoortuani Kunarimi ajunaarsimasut ikiligaasullu amerlapput. په کونړ کې په عمومي ډول باندې تر اوسه پورې Kunarimi 800 ajunaarput, 2500-llu ikiligaasut Kunarimit nalunaarfigineqarpugut. Afghanistanimi nuna qaqqarpassuaqarluni isorartummat annaasiniartussat sumiiffiit ilaannut ullumi suli tikiussimanngillat. دا جزئیات تر اوسه پورې د دې وخت دي. Aqqusinikkut aqqutaa atoruminaatsorujussuugami qulimiguulimmik apissippugut. Inoqarfiillu ilaanni ikilerneqarsimasut toqusimasullu nakkaaffigitsimasut suli nassaarineqallattaapput. Taamaammat kisitsisit amerlisinnaapput. او دې سره ارقام تغییر کوي. Ruslandip præsidentia Kinamut tikeraarpoq. Nunammi qulit Kinap avannaatungaani Tianjinimi ippassaq ullumilu ataatsimeersuarput. Nunat pissaanilissuisiuttui soorlu Kinap præsidentia Xi Jinping aamma Indiap ministeriunera Narendra Modi aamma peqataapput. Politikkikkut, aningaasaqarnikkut, sillimaniarnikkullu suleqatigiissutigisinnaassatik ineriartorteqqinniarlugit ataatsimeersuartut nutaarsiassaqartitsivik DR allappoq. Tianjinimi ataatsimeersuarnermi nunat killiit peqataatitaqanngillat. Tassuugu aallakaatitassiaq unnuk manna nangillugu aallakaatinneqassaaq. Aqagu uagut arfineq-marlunut nutaarsiassaateqarluta uteqqissuugut, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.